Felly, Jeremy Miles, oedd y Blaid Lafur yng Nghymru yn lansio eich manifesto chi. Manifesto i Ogledd Cymru yw hwn, yn dyfa yn y gyd sydd yna, yw addewidion i Gogledd Cymru? Mae ddiwydion ar draws Cymru yn cynnwys enghraifft y Morlyn yn Bai Abertawe a lot o bethau eraill sydd yn effeithio ar bobl dros Gymru ben Baladur. Yr hyn sy'n bwysig am y lansiad heddi, wy'n credu, yw bod pobl yn gallu edrych ar y ddogfen hon a gweld beth yw gweledigaeth llafur dros Gymru yn gyffredinol. P'un bod e'n llafur yn San Steffan neu llafur y Mai Caerdydd. Mae'r cyfan mewn un dogfen, mewn un gweledigaeth, a mae hynny'n beth positif iawn. A beth yw'r weledigaeth felly? Pa ddiwydion newydd sydd yma, er enghraifft? Wel, mae lot o ddiwydion newydd yma. Mae'r pethau sydd wedi dod yn sgil manifesto San Steffan. Mae mwy o fanylion am hynny yng Nghymru, er enghraifft Trethi Incwm ag ati neu'r Morlyn, fel wy'n dweud. Neu mae hefyd, mewn ambell fan, mae'r manifesto'n delio gyda maisydd polisi lle ni jyst â polisi gwahanol yng Nghymru, er enghraifft gyda prentisiaethau. Felly, mae lot o... Un o'r pethau wy'n hoffi am y manifesto, os edrychwch chi ar y pethau ni wedi bod yn wneud yma yng Nghymru gyda llafur Cymru mewn llywodraeth, mae nifer o'r syniadau hynny wedi cael ei allforio fel petai i'r manifesto ar draws y Deyrnas Unedig, a mae hwnna'n gadarnhaol iawn i ni. Ydy Llafur Cymru yn cefnogi pethau sydd yn manifesto'r Deyrnas Unedig fel dileu ffïoedd dysgu a hefyd cenedlaetholi diwydiannau mawr? Lle mae polisi wedi ddatganoli, polisi Llafur Cymru yn y manifesto Cymru yw'r polisi sydd yn berthnasol i ni yma yng Nghymru. Ond pan mae'r polisi ar draws y Deyrnas Cyfunol, wrth gwrs bod ni'n cefnogi'r polisi honno, ond cymrwch er enghraifft, bydd 1.5 biliwn yn ychwanegol yn dod i Gymru o dan Barnet os gwireddir y manifesto llafur ar draws y Deyrnas Unedig. A'r dasg wedyn i Llywodraeth Llafur Cymru yw gwario'r arian hynny o fewn setliad datganoli, hynny yw gwneud penderfyniadau hunan ar sut i flaenoriaethu y gwariant hwnnw. Mae'r Llywodraeth wedi dweud bydd adolygiad gwariant i sicrhau bod e'n cael ei wario ar y blaenoriaethau cywir sydd yn gyson gyda'r setliad datganoli. Beth felly fydd canlyniad da i chi yng Nghymru yn yr etholiad cyffredinol? Mae'n gweld cymaint o seddi llafur ag sy'n bosib. Mae'n holl bwysig bod Cymru yn dangos bod gweledigaeth wahanol gyda ni yng Nghymru. Mae'r etholiad yma yn etholiad dyngedfennol, a dweud y gwir, ac ar un olwg, mae'n fwy na pwyr arweinydd o bryd i'w gilydd, neu hyd yn oed beth yw manylion manifesto os gael ddweud felly. Wy'n gofyn i bobl ar y stepau drws i bleidleisio am y blaid sy'n cynrychioli i gwerthoedd nhw. Achos ni'n sôn am y fath o bryden i ni moyn gweld yn y digawdau sy'n dod. Gan bod ni tu fas i'r Undeb Ewropeaidd, bydd Llywodraeth yn San Steffan yn gwneud penderfyniadau pwysig ar ystod lot ehangach o feisydd polisi, pethau falle ble roedd Undeb Ewropeaidd yn creu rhyw fath o safety net i ni. Dyw'r pethau yna ddim yn mynd i fodoli yn y dyfodol, ac felly mae rhaid ni ddiffinio y math o bryden i ni moyn gweld. A felly wy'n gofyn i bobl i bleidleisio yn ôl i gwerthoedd nhw. A wy'n gobeithio wnawn nhw bleidleisio yn blaid sydd o blaid uchelgais a chydwyddoldeb, sef Blaid Llafur Cymru. Ydych chi'n hyderus mai Llafur fydd y blaid fwyaf yng Nghymru ar ôl Fehefin yr Wythfed? Wy'n gobeithio'n fawr bydd hynny wir. Mae pobl yn gweithio yn galed iawn ar ran Llafur Cymru bob dydd, bob awr o dydd, i gael y sgyrsiau yna ar y stepen drws, i gyfathrebu syniadau, darbwyllo pobl sy'n gan sicrwydd mwyn sicrhau bod gyda ni'r canlyniadau gorau posib ym rhyw just dros bythefnos.